Le bac, c'est le bac. On entend chantonner l'eau moqueuse, sous les touffes de jonc et sur la berge creuse. Et tout autour la plaine, en vague bleue s'étend. La savane paresseuse y dénoue son ruban, couleur chair de pervenche. Le vent clair se promène dans l'herbe et tient son fifre un peu discorde aux dents, où parmi les spirées, à la suave haleine, les glaïeuls, les orchis s'attardent, maraudant. Toute la plaine est là, bien elle, bien comtoise, solide et vigoureuse, avec son grand bon sens, sa lourdeur indolente et ses traînants accents, le charme sans pareil des lointains de turquoise, sa douceur idéale et son plus bel atour, l'amour de son poète, ô mon cœur, ton amour. Dans son fifre, le vent poursuit son léger tri, l'eau délicatement, petit bruit babille, sous les saules tortues, vieux gnomes à genoux, attrapant de leurs doigts crochus les vers remous. Mais auprès du vieux bac, résistant de la hanche, toujours prêt au départ quand on lui crie « Ouais !» Si vieux que je crois bien qu'on l'a fait de nos planches, arraché aux débris de l'arche de Noé. L'eau se fâche. On dit que le bac la dérange, que son tendre azur, il l'écrase, il le mange. Sournoisement le flot claquetant rôde autour de l'énorme bateau dilatant son flanc lourd. Ou bien, s'il bouge un peu, les vagues qui pâlissent jusqu'au bordage plat, écumeuse, jaillissent. On entend floc et flac de gros sanglots brutaux. Le bac gémit. Alors, très amusés, les eaux, follement, sur la grève, se tordent et rient, et les rires du vent fluide se marient à ces éclats de rire et, du reste, tout rit. Le ciel et les roseaux, les vastes pâturages, tièdes, doux et mouvants où, comme dans un lit, sont mollement couchés et bercés les villages, auprès de leurs clochers d'ardoises hortensias. Audrey pommée, Audrey grivelot, dia. Un chariot dévale au revers de la route. Les bœufs s'en vont prudents vers cette eau qu'ils redoutent. Un grand gars les conduit, barrant leur front du fouet, pour modérer encore leur démarche. À souhait, l'attelage comprend ce qu'on veut. Un pied sage, les bœufs tâtent le sable en fuite. Puis malgré ces ébrouements des flots, le sonore t'engage, les heures du chariot rétif qu'il faut tirer, son fracas du tonnerre dans l'incertaine planche. Ils se sont confiés. Le vieux passeur se penche, enfin sur le cordeau, s'y cramponne, et le bord s'envole. Et tout autour du bateau, le flot sort, insatiablement, 6000 bouches d'or, qui le sucent, le lèchent, le mordant, l'attire. Les cieux s'étant courbés vers les vagues s'admirent. Un chavanet, joli dans sa gaine d'argent, rehaussé d'arc-en-ciel, d'un vif mouvement file. Et le couple des bœufs noblement immobile, et le bouvier debout, sous la blouse flottante, le beau char de fumier aux teintes s'exaltant, tout le superbe groupe, en ombre violette, dans le fuyant miroir sombrement se reflète.